ke Beji Timur. Bismillahirrahmanirrahim. Sekejap. Lurus ke Beji Timur. Maghrib kita kurang nyaman lewat kukusan tadi. Ini tebusannya Beji Timur pasar. Nah, lapangan.